Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача башламишзава чна. Къе и студияда кьиле физвай чи передачадин игит суьгьбетчи, вич «Дагъустан» тӀвар алай РГВК-да художественное вещаниедин директор, чи лезги ханум Гуьллер Гъайдамбековна Камилова я. Кар ана ава хьи, Гуьллер Гъайдамбековна ингье алай йисан майдин вацра Крымдин Севастопольда кьиле фейи чӀехи фестивальдин иштиракчи хьана ва ана ам гъалибвал гваз, гъалибвал къазанмишна хтана ватандиз. Гьуьрметлу вах, за гьам жуван патай ва гьакӀ «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи передачадин патайни ваз ви уьмуьрда кьиле фенвай и зурба вакъиа, зурба алакьун чими гьиссеривди рикӀин сидкьидай мубаракзава. Чухсагъул, сагърай, Исамудин стха. Гуьллер, са тӀимил кьван гегьеншдиз ахъая чаз, вуч фестиваль тир ам, гьихьтин гьалара кьиле фена, вужар тир тешкилатчияр, вужар тир иштиракчияр? Фестиваль, мад, виридаз чизва цӀинин йис гьихьтинди ятӀа, амма гъалибвилиз талукьарнавай йис я. ГьакӀ хьайила вири и чи гьукуматда тухузвай кьван фестиваляр, физвай маса ихьтин мярекатар вири гьа гьадаз талукьарнавайди я. Гьа и фестивальни гьа гьадаз талукьарнавай тир, 70-летие Великой Победы. Ахпа, в основном вири номинациярни гьана гьа темадинбур тир. Иштиракзавайбур вири чи Россияда, в основном Россияда кинодокументалистар, телевизионный фильмар чпин гъанвайбур, дугурнавайбур, гьа зун хьтин зи телевидениеда кӀвалахзавайбур, кинодокументалистикадин рекьяй кӀвалахзавайбур, гьа гьахьтинбур тир. А не только чи гьукуматда, даже сад авазва Китайдай дугурнавайди вичин кӀвалах, ахпа вичи авунвай фильм, работа. Сад авазва Германия, совместно Польша, Германия, гьа гьахьтиндини авазва. Заз, дуьз лагьайтӀа, гьич фикирдани авачир гьаник иштирак авун, заз и чи идарадин чӀехида, чи генеральный директорда гьада лагьана: бес, Гуьллер, ихьтинди авазва фестиваль, престижный, большой фестиваль, гьана чи патал, чи РГВК-да обязательно иштиракна кӀанзава. За дугурнавайди са зи работа тушир, са шумуд касди, пуд-кьуд дугурур тир и чина. Чи телевидениеда? Чи телевидениеда. Пуд фильм ракъурнавайди я чи телевидениеда. Гьа пудакай хкянава са и «Ахтынская крепость», гьам хкянава. Яни куьне тамамарнавай? За тамамарнавайди, заз гьич фикирни авачир, гьам вообще гьабуру къимет гуда, гьада чка кьада, вучиз лагьайтӀа зун телевидениеда кӀвалахиз уже гьикьван йисар я ман, гьикьван яшар я, за садрани иштирак авур туш фестивальда. ИкӀ интерес авачир ман, кьил кутазвачир, я кугьулвал яни за чидач. Ну, за садрани, им вообще сифте сеферда за иштиракнавайди, гьа сифте сеферда гьа икӀ ам хьана. Инал куьне лагьана, Ахцегьрин крепость, им виридалайни кьетӀен ва кар алай макъам я ман ина, и чи суьгьбетдин къене. Вучиз лагьайтӀа куьне фестивальда къалурнавайди гьа Ахцегьрин крепостдикай туькӀуьрнавай документальный фильм я. Са тӀимил кьван гегьеншдиз давамара куь фикир, вуч материал тир, куьне мус гьазурайди я, мус кӀвалахурди я адан винел, чи гьуьрметлу тамашачийризни хабар жедайвал, чир жедайвал. Гьихьтин гьалара куьне кьиле тухвана а кӀвалах? Вучиз за гъиле кьуна ман гьам зи, вучиз гьа гьам сценарий именно гьа «Ахтынская крепость»? Зи гъиле гьатна гьа воспоминание, гьа на самом деле документ, воспоминание, гьана хьанвай рушан, Фёдора Рот лугьуз гьана хьана комендант гьа крепости. Гьадан воспоминанияр зи гъиле гьатна. Гьабур за кӀелурла, зун вообще мягьтел хьана. Заз интересно хьана, за икьван инсанар гьа гьанал, икьван событияр, ихьтин интересный чка. Ахпа за Ахцегьиз фейила гьа Шарвили, гьахьтин вообще съёмкайриз. Заз гьам акуна ман гьа крепость. Ам гьи гьалда ала, ам икӀа дапӀар яна, гьа, чкӀизва яваш-яваш, а марфарини, гарарини гьам барбатӀ ийизва гьа къеле. Ахьтин къелеяр чи патара мад амай туш. Заз чизва, мус ятӀани авай тир Кьурагьра гьахьтин къеле, ахпа Къуба патани авайди я, заз чиз гьахьтин са кьве къеле, абур амани амачни заз чидач. Заз чизва гьабур авай тир. Кьурагь патара амай туш гьахьтин къелеяр, чи патара амай туш. Гьа, им гьала хъсанзамаз, 1839 год, гьам эцигнавай вахт. Къени гьа, гьа кирпичар, гьа, гьа къав, гьа, гьа дакӀарар, гьа, заз чиз ам гзаф багьа чка я, адаз, гьа чкадиз къимет гана кӀанзава. ГьакӀ хьайила заз гьакӀ Гьа фикирар аваз башламишурди, гъиле кьурди я? Гьа фикирар аваз за гъиле кьурди гьа кӀвалах. Гьа къеле стратегически важный чка я. Амма гьа гьана гьам восстановить авуна, гьам туькӀуьр хъувуна, гьадаз ремонтар, жугъурна инсанар, заинтересованный инсанар мад, гьукуматди гьам фикир гайитӀа, куьмек гайитӀа хъсан я. ТахьайтӀа чибурухъ гьахьтин гьунар авачни тахьайтӀа гьам туькӀуьрна, гьам музей авай чка, богатый экспозиция авай гьахьтин музей. Гьа музейда авай, музей полностью гьа гьам туькӀуьр хъувуна, гьа гьаниз акъудиз жеда ман, гьа къеледиз. Я тахьайтӀа чи гадаяр, гьизат виридаз чизва ман, чи Южный Дагестанда гьикьван проблемаяр ава, кӀелдай чкайрин проблемаяр ава, ахпа кӀвалахдай чкаяр авачиз проблемаяр ава. Гьа гьам рахана, герек авай чкайриз документар туькӀуьрна, гьа гьаниз гадайриз, жегьил гадайриз, я ихьтин кадетский корпус, я училище, гьа гьахьтин чка ахъаюртӀа, гьамани пис жедачир. ГьакӀ за гьакӀ фикирзава. Куьне куь гьа фильмда къейднавани и месэлаяр? Гьа месэлаяр за фильмда за ахъайна, гьам гьикӀ история ма гьадан, тарих гьам гьикӀ хьанатӀа, гьам, ахпа чухсагъул гьа Ахцегь авай инсанриз, заз куьмек гайи, ана артистар, абур мад артистарни туш, но гьабур всё равно гьана иштирак авуна, чпивай жедайвал. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Алибек Мусаеваз, директордиз лезги театрдин. Гьада костюмар гьабурун патахъай гьич ваъ лагьанач, ваз вуч кӀанзаватӀа гуьллер, гьам гьада заз куьмек гана. Ахпа сифтеда президент общества дружбы Азербайджан-Дагестан Абдулгъафар Исакович Ахмедов, гьадани куьмек гана, гьада абуру настроитьна гьана авайбур, абуруз лагьана куьмек, гуьллераз куьмек гана кӀанда. Чна съёмкаярни са кьве юкъуз авурди, са юкъуз, са йикъан къене авуна. Заз чизвай тиртӀа, гьам икӀ фестивалриз, гьа ихьтин чкайриз акъатдайди. Валлагь, за гила фикир гузва, за маса жуьре ийида. Маса более икӀ обширно, более. Белки гьа маса жуьре авунайтӀа куьне, ихьтин хъсан ери аваз алакьдачир белки квевай. За маса жуьре ийида лагьана, хъсан ийида лагьана авур кӀвалах гьамани гьамиша сад хьиз жезвай туш. Жезвай туш. Нетижа акуна куьне, за ам хъсан ийида лагьана ва гьакӀ адетдин къайдада куьне гъиле кьуна, а кӀвалах кьиле тухвана, ихьтин зурба фестивальда гъалибвал къачуна хтана. Я. Ну, чухсагъул гьабурузни, абуру къимет гана, абуру вообще килигна, вучиз лагьайтӀа. Гьана гьикӀ кьиле фена, са тӀимил кьван гьадакайни ахъая чаз. Фестиваль вад йикъан къене хьана. 11 лагьай майдиз башламишна, 16 лагьай куьтягь хьана. 15 лагьай числодиз няниз вири кӀватӀна, гьана иштиракнавай кьванбур вири кӀватӀна. Гьабуру церемония награждения ман. Дуьз лагьайтӀа, вири атанвай гьаниз. Дипломар ахпа виридаз ганач. Мад зунни эхирдалди ацукьна, за лагьана, мад чидач ана акъатдани акъатдачтӀа, эхирдай уже зи тӀварни лагьана, зазни эверна, гьа и дипломни гана. Ну, зун мягьтел хьана, вучиз лагьайтӀа зун гьа вад йикъан къене гьана мастер-классарни ава, ахпа просмотрарни ава. То есть гьа масабуру зун хьтин Гьаниз атанвай инсанри чпи абур къалурзавай чпи фильмар виридаз, общественный просмотр лугьуз ман, вири ацукьна килигзавай, вирида къимет гузвай, гьар фестиваль вич гьа жуьреда кьиле фена? Гьа жуьреда. Ацукьна жюридин членар килигзавай гьа фильм. Жюридин членар. Сифтедилай эхирдалди, я? Сифтедилай эхирдал виридаз килигзавай тир. Пакамлай нисиндалди, ахпа нисиниз перерыв авуна, нисинлай няналди мад. Гьа вад къан къене гьа гьакӀ тухвана фестиваль. Жюридин членар вужар тир? Жюридик квайбур Москвадай атанвай телевизионный, Шнейдеров, гьам телевизионный, именно телевизионный рекьяй килигзавай тир, къимет гузвай тир, и Рузин лугьуз гьам документалистрин чӀехиди тир. Гьабуру кьведа, в основном, гьабуру кьведа къимет гузвай тир, гьабуру гаф ише физвай тир. Зи Ахтынский крепость 14 лагьай числодиз килигзавай тир чун гьадаз, Казахстандай атанвай гьам документалистар, Москвада авай, гьабуру бегенмиш хьана гьабуруз. Абуру къимет гана именно, даже и за кутунвай гьаник музыка, макьам, именно чи Дагъустандин макьам. За Рагьимат Гьажиевадин сес кутуна гьаник, Сейфуллагь Керимован макьамар кутуна, Готфрид Гасанован макьамар кутуна. Абуру даже гьадазни къимет гана, что национальная макьамар кутуна. Ахпа абуруз мад бегенмиш хьана гьа Ахцегь дередин гьана вацӀ къалурзава, ичер къалур, тӀебиат, гьадални абур мягьтел хьана. Гьелбетда. Гьамани бегенмиш хьана. Къудратлу дагълар, гьабур къалурна вуна. Ахпа гьабуруз чпиз гьа гьанал уже заз чир хьана бегенмиш хьанвайди гьанал. Ну, ятӀани бегенмиш хьанвай абур гзаф ава, 250-лай гзаф фильмар ава, только телевизионный. Залан за, ну, бегенмиш хьана сад я, а диплом вообще къимет, чка жедани жедачни гьала чизвачир. Им зурба вакъиа, дугъриданни, гьам куь яратмишунрин уьмуьрда, Гуьлер, ва гьакӀ гьам чи халкьдизни дамахлу кӀвалах я эхир. Гьадалайни гъейри, и иллаки чи Дагъустан тӀвар алай РГВК-диз. Вучиз лагьайтӀа ана авайди ихтилат РГВК-дин фильм, РГВК-дин редактордин фильм ихьтин чка кьунва, чӀехи дережадиз акъатна. ГьакӀ хьайила, вун пара сагърай, мад мубарак хьуй, агалкьунар хьурай квехъ куь яратмишунрин уьмуьрда, рекье. Чухсагъул, Исамудин стха. РГВК аваз 10 йис я, залай гъейрини къачурбур авазва, дипломар хкайбур авазва. Инлай кьулухъдини хкида, за гьакӀ фикирзава. ГьакӀ хьайила, ам кӀвалахна кӀанзавайди я, рикӀ хьана кӀанзавайди я. Ахпа ваз чизва мад, за гьа рекьяй кӀелни ийизва. КӀелунар патахъай суьгьбет кудна вуна. Чаз чизва, амма виридаз, бязибуруз чизвач, белки, месэла гьакъиндай. Куьне Санкт-Петербургдин телевиденидин, бизнесдин ва дизайндин институтда кӀелзава. И жигьетдай сифте суал ихьтин жеда, Гуьллер ханум. Чи лезгийри лугьудайвал, кьуьзуь-кьиляй гьикӀ рикӀел атанвай месэла я им? За гьикӀ фикирзани, мад, творческий кӀвалах, амма адаз яш авай туш ман, амма гьикьван рикӀи тухузватӀа гьа кар, гьадал алахъна кӀанзавайди. ГьакӀ хьайила заз кьве образование авазва. Но именно и специальность, режиссура, режиссёр кино и телевидения, гьам заз, за икӀ фикирна, гьам гьа рекьяй заз мад кӀелиз кӀан хьана. Вучиз лагьайтӀа зи рикӀел алама, зи рагьмет хьуй дах мам, журналист тир радиода. Аллагьди рагьмет гурай вичиз. Гьар йисуз ам Адаз, кар гьалтай чкадал лугьун лазим я, лезгийрин Левитан лугьудай адаз. Я, гьадаз гьам диктор тир сифте. Ахпа дикторвиляй ам экъечӀна редакторвиле. Редакторвиле кӀвалахиз хьайи, кӀвалахдайла, зи рикӀел алама гьам Зурба актёрни тир гьам. Ну, актёр, ада куьтягьнай тир актёрский. Гьада гьам гьар йисуз фидай тир. ЦӀарубег, Лацубег рикӀел аламани? ЦӀарубег, Лацубег. Ну, зи акьван рикӀел амач, наверное, гьадан дустар, ярар, дустар гьада. Хабарали, тухтали. Ам передачаяр абур хьайиди, абур, конечно, абур. Гьелбетда, ам рикӀел ама, вучиз лагьайтӀа чи кӀвале репетициярни ийизвай тир. За вуч лугьуз кӀанзава заз? Гьам дугурдай тир гьар йисуз повышение квалификации. Гьар йисуз дугурдай тир, гьукуматдин патай пулни гана, командировочныйярни, вири, гьикӀ хьана, гьукумат заинтересованный тир ман специалистри чпи хкаждайвал чпин алакьунар, чтоб совершенствовались более. Гьизят ахьтинди авач. Гьизят ви патахъай ялдай кас амач, я гьукумат амач. Жува жуваз авуртӀа жезва. Жува жуваз авуртӀа жезвайди, тахьайтӀа жезвай туш. Амма такьат аваз хьайитӀа ийидай. Авачирдагай жени да чам фена, экечӀна, кӀелиз, амма чӀехи харжарихъ галаз алакъалу месэла я эхир. Фин-хтун, рекьер, хуьлер. Я лап чӀехи харжар акъатзавайди я, гьана вацра къене гьана яшамиш хьана кӀанзавайди я, вацра къене ахпа кӀелунни, гьанизни пул гана кӀанзавайди я. Мад вучида, авуна кӀанзава. Са жуьре авуна. Са жуьре авуна кӀанзава. Тем более четвёртый курс гадариз кӀанзавач, амайди са кьве йис я, ахпа гьа рекьяй диплом жеда. Ахпа вуна лагьайвал, кьуьзуь кьилихъ мад, кьуьзуьвал хиве кьана кӀанзавай туш. КӀелзавай инсанди, кӀвалахзавай инсанди, кӀвалахиз кӀанзавай инсанди. Чибуру гьакӀ лугьуда ман, кьуьзуь кьиляй, бес. Ам я, уже аялар захъ галаз алатай йисуз, зи сессия авай вахтунда зи гададин кӀелзава Ростовда. Гьадазни сессия ава. Гьада заз зенгерзава, мама. Дидени студент, балани студент. Гьада заз зенгерзава, мама, къе за зачёт ахкана, къе заз ихьтин къимет атана. За адаз зачёт гузва, чан хва, зани къе зачёт гахкана, заз къе ихьтин къимет атана. Кели, гададихъ галаз санал кӀелзава за. Гуьлер, чна винидихъ лагьанай хьи, ингье тамам са йис кьван я вун ина, Дагъустан тӀвар алай РГВК-да чӀехи са хилен художественное вещаниедин директор яз тайинарна. Им, гьелбетда, неинки къуллугъда хкажун, чӀехи къуллугъ гун, им чӀехи жавабдарвални. И жигьетдай гьихьтин баянар гуз жеда квевай, гьикӀ я куь и хиле авай гьалар, гьикӀ кьиле физва кӀвалахар художественное вещаниеда? Художественное вещание им са чӀехи хел я чи идарадин, РГВК Дагъустандин, виридалайни гзаф коллективни, чи коллектив я художественное вещаниедин, еке коллектив я. Жавабдар кӀвалахни я, ахпа мад жув жуваз уже ихтияр, жув жуван ихтиярда амай туш, гьамиша кӀвалахал алайди я, къвезвайди сятда муьжуьдаз пакам кьиляй, хъфизвайди сятда муьжуьдаз, вири передачайриз килигна кӀанзавайди я, вири туькӀуьрна кӀанзавайди я, мад ваз чизва гьикьван, гьихьтин нагрузкада аватӀа гьизят чи идара, чи телевидение, еке нагрузка тухузва чи телевидениеди. Вучиз лагьайтӀа йис гьахьтинди я, гзаф мярекатар ава, чи республиканский, федеральный уровне. Гьадалай гъейри чи телевидение вични виридалайни кьилин телевидение, я, кьилин, спутниковое телевидение. Я, гьакӀ хьайила им лап еке кар я, гьам алакьна кӀанзавайди я, гьам жувалай алакьурна кӀанзавайди я. Вахтар ва инсанар тӀвар алай чи передачадани къалурна, тамам са йис идалай вилик ина, меркезда, Махачкъалада, дишегьлийрикай ибарат тир манидаррин са десте арадал атанва Сунажан тӀвар алай. Заз малум тирвал, и карда, им арадал атунин карда куь зегьмет, куь гьерекатар чӀехибур. И гьакъиндай баянар це чаз, ни фикирдиз атайди сифтени-сифте ва гьикӀ давам жезва и коллективдин, и дестедин кӀвалах? Гьа, мад чи каналдиз килигзавайбуруз чизва, чи передачайриз килигзавайбуруз чизва, акуна жеди, вазни чухсагъул, на передача гьабурукай авуна, сифте гьабуруз, гьабурукай лувар кутунвайди вун я, вучиз лагьайтӀа вуна гьабур телевизордай къалурна. Гьадалайни гъейри зун репетицияриз атана. Абур репетицияриз жеда, гафунал, гьерекатдал куьмекарна вуна. Ви панику, гьа. Зи панику. Ви панику, Сунаджан коллективдик. Гьам арадал акъудна кӀанзава, гьам гьабуруз куьмек гана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа кьуд дишегьли я, кьуд-вад дишегьли я гьа коллективда авайди. Гьабуруз сифте за рахана пятая школада, музыкальная пятая школада, чухсагъул гьа директордизни, дишегьли, хъсан дишегьли Асият Ахмедовна. Гьадаз за лагьана, и бес вири къваларал яшамиш жезвайбур. Я чаз ихьтин клуб авач, я чаз ихьтин кӀватӀ жедай чка авач. Дишегьлийриз манияр лугьуз кӀанзава, дегь замандин манияр арадал хкиз кӀанзава. Гьабур жегьил аялризни, жегьилризни ван къведайвал. Сифтени-сифте гьадак кьил кутунвайди гьа Пакизат вах я. Пакизат Рагимханова. Ам вуч ихьтин гзаф интересный дишегьли я, ада вичин уьмуьр органра кӀвалахнавайди я. Гзаф шадвилел рикӀ алай дишегьли я. Органра, къенепатан орган я, яни внутренний, МВД, гьа гьанра кӀвалахнавайди я. Милицияда кӀвалахнавайди я. Гзаф зарафатдал рикӀ алай, шадвилел рикӀ алай гьахьтин дишегьли я. Сифтени-сифте гьада заз лагьанвайди, Гуьлер, бес икӀ телевизорда, я радиода чаз ихьтин манияр ван къвезмач. Гьа ихьтин коллектив маса миллетриз авазва, бес чаз авач, чи и Махачкъалада авач, Махачкъалада тӀимил лезгияр яшамиш жезвач. Сифте гьада пай кутунвайди я. Ахпа гьада лагьана, бес вавай рикӀел гъанвайди. Вавай куьмек ийиз жедачни. За лагьана, за вучиз, Пакизат вах, завай жедай куьмек за гуда. Гила музыкант ава Наргила, фамилия рикӀел аламач. Жегьил руш я. Гьа гьадаз гьахьтин опыт уже авазва, ада агулрин ансамбль гьакӀ туькӀуьрнавай тир, са арада кӀвалахнавай тир, гьа агулский музыкантрихъ галаз ма. А гила за адаз лагьана, бес Наргила, икӀ куьмек це, завай жезвач, вучиз лагьайтӀа зун постоянно командировкайра, гьанра ава, вахтни авач заз. Вуна куьмек гайитӀа хъсан тир. Зун алатай гьафтеда гьарбе къуз гьаниз музыкальный школадиз фена, абур гьа гьарбе къуз кӀватӀ жезвайди гьана, ругуд кьулухъди, аялар гьана чкӀела, аялар репетиция авайди гьабуру гьа гьана. Зун гьа гьакӀаниз фейила, заз акуна абуру манияр лугьузва, музыкантарни жугъурна, сад далдамчи, сад чӀагъандал язва, мад чи гадаяр, гьабуруни куьмек гузва. Вири тухузвайди, вичел ялзавайди гьа Пакизат Рагимханова я. Ахпа чавайни жедай куьмек чна гьадаз гузва. Ахпа абуруз задача определятьна, за лагьана, за август вацра гила жезва чаз Кукваз Раджабан фестиваль, гьадан тӀварунихъ янавай фестиваль жезва. Августдиз? Август жез, гьа, августдиз акъудна. Ахпа за лагьана, за Шарвилини жезва, гьа кьве анани куьне иштиракна кӀанзавайди я, подготовка авуна кӀанзавайди я хъсандаказ, вучиз лагьайтӀа тӀвар-ван уже акъудна, арадал гъана кӀанзава чпи кӀвалах, чпи са вуч ятӀани. ГьакӀ лагьана, мад за абуруз задание гана. Наргиладин кӀвалахзава. Яни кӀвалах давам жезва ма, дестедин. Четинвилелди давам жезва. Поддержка хьанатӀа, хъсан жеда. Вучиз лагьайтӀа гьа гьахьтин коллектив чахъ гьелелиг авач. Авач, гьа. Авач, санани авач. И хуьрера, гьа гьанра, районра, гьа гьанра аваз, а шегьерда авач. Гуьлер вах, лап хъсан, менфятлу, хийирлу, халкь патал зурба месэлайрал машгъул я куьн, мадни агалкьунар хьурай куь уьмуьрда. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай и студияда кьиле фейи передача эхирдал къвезва. Гьелелиг куьн вири сагъ-саламат хьурай.